Nir malä kɛ nhiam kä na thin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn lɛr dee kɔn liŋ. Ŋut kän kɔn liŋ go̱o̱r jɛn ɣöö dee subscribe kiɛ dee jɛ nyuak bä kɛ na thin kɔ̱kiɛn ɛn Nuer Online TV channel. Ban ruac dan lɛr rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban jɛ liŋ kɛɛl. Ca lat ni wä tëëkɛ wut mi ci däman cɛ jɛ näk rɛy wec kä Koch County jɛn dan ban liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö tëëkɛ wut mi ci däman cɛ jɛ näk rɛy wec kä Koch County. Ɛn walɛ cäŋ kä 12 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Jɛn cäŋ dan liŋ jɛn ruac ɛmɛ. Ca lat ni ɣöö tëëkɛ wut Nuɛrä mi ci däman cɛ jɛ näk rɛy wec kä Koch County. Ɛn wut ɛn ca näk tëëkɛ run ti cuɔp kɛ 38 däpädɛ. Ci James Tut Wal Ramadan ɛn la director duŋ police ni kiɛ kuɛr police ni mɛn di̱t ni jɛn cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat rɛy wec kä Koch County ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk. Rɛy wec ɛn wi̱ni ɛ ram ɛn ca näk ɛ däman cualɛ Nyuɔn Kɔŋ. Nyuɔn Kɔŋ ɛ jɛ Ramadan ɛ ca näk ɛ däman cualɛ Nyuɔn Kɔŋ Wic. Näk ɛ däman mi cuali Galuth Kɔŋ Wic. Jɛ Ramadan näk däman. Näk ɛ jɛ kɛ cäŋ kä 4 kä juɔk kä gaŋ mi ci tuɔɔk kamdiɛn, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ca lat ɣöö police ni ɛ thi̱n go̱o̱r kädɛ kä ŋot ɛ kanɛ ni jek. Kan ni jek gua̱th dan cɛ wä thi̱n. Ca lat ni ɣöö i̱ tëëkɛ mi cuɔl ni jɛ Ramadan ɛn ci däman ci näk. Ɛ jɛn mi näk däman. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kueŋ piny nɔnɔ ɛ police ni rɛy wec ɛn wi̱ni kä Koch County. Ɛŋu mi dee wä kɛ wä dɔ̱ŋ dee ran dee däman, däman dee yieth dee jɛ bath. Rɛy Nuɛri ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛ lam. Ko ci ran cɛ däman cɛ yieth cɛ dee bath. Ko Nuɛri lakin ŋuani ɛ liŋ piny dɔ̱ŋ ɛ rual mi ci tuɔɔk kä ka̱n lath lät gɔaa nɔmɔ la rik ti ŋuan la wian no̱ŋ irun. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan ca lat wä ci wut ɛmɔ cɛ däman cɛ yieth cɛ jɛ bath ɛ jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ dee lɛ ti ti dee kɛn kulɛ mal cup guth mi tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thin. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.